péva ndejekuaamo'ãi. Mba'éichapa ñande ka'aruvaite? Ha che katu che py'akyrỹi avy'aiterei ohechávo ko'ápe ko ka'aguýpe ñamomorã ko tembiapo ñemopu'ã ñane guarani rayhupápe. Ha che aguyjevete ame'ẽ karai sãmbyhyhára ne omotenondéva ñane Ateneo de Lengua y Cultura Guarani, ha'éva hína tembikuaajára David Galeano, peteĩ Añuã, pojopy ha aguyjevete ndéve karai sãmbyhyhára oreguenohaguére oka'aru pende rembireko ña Sabina ndive. Ha'ekuéra ojopykuére aguereko hikuái. Avei oka'arúpe che py'akyrỹi ha ame'ẽ aguyje ñanemoirũre peteĩ tapicha ha'éva peteĩ tekoverãite, gran personalidad de nuestra comunidad, upéva he'ise hína. Ñande távape jaguerekóva ha'e ndapeikuaái ramo g̃uarã chupe, oka'arúpe chemopirĩmba ha'e oúre ñanemoirũ, ha'e hína don Carlos Leiva, ha'e oikuaa ojeikuaa che don Carlín. Ha'e ha'e la primer humorista heta oporombopuka ha'e. Ha'e ha'e orekove ndaha'éi ñane retã Paraguái añónte. Ha'e oho tetã ambue rehe jepeve oporombopuka ogueraha ajépa pe tory, vy'a. Ha'e ko árape ñanemoirũmi Guarani rayhupápe. Ha'e avei raka'e ogueru la primer cine en Paraguay héra va'ekue ñahenduháicha hína El Águila Negra. Ha'e ha'e la inombre artístico ha'e hína Bandido. Ha'e aguyjevetéma ndéve don Carlito eju haguére ko ka'arúpe oremoirũmi. Peteĩ jepopete hatã porã. Ha ame'ẽ aguyjevete inieto Kevis-pe, epu'ãmi Kevis. Epu'ãmíta peikuaami la Kevis. Ha'e hína Kevis, ha'e peteĩ mitãkaria'y marangatu, ha'e ikompañerokuéra oikuaa ha'e mba'éichapa. Ha'e imirĩmínte, ha'e oñeha'ãmbaite ikatu hag̃uáicha hína oiko chugui mbo'ekuaahára guarani ñe'ẽme. Ha'e oĩ avei hína pe rupieténte isy omoirũ avei chupe ha ha'e akóinte ojepy'apy imembýre oho'arã katuete oporandu che mba'etekópa oĩta ijestúdio. Ha James tuichaiterei oprogresa, ha'e imarangatu ha rovy'aiterei upévare ha'e iñangirũnguéra, ikompañerokuéra ovy'a avei heseve. Aguyjevete oguerohory jave. Péicha va'erã. Avei ame'ẽ che aguyjevete ko'ápe che angirũ Selva Acosta ha'e hína avei cheichagua sãmbyhyhára, ha'e ko'ág̃a avei omoirũ hína ou ñanemoirũ ko ka'arúpe avei omomba'e ko aty guasu jajapóva, avei che irũ Sabina Ovelar, ha'e katu pehendúma voi ha'e hína motenondehára avei Ateneo de Lengua y Cultura Guarani Arroyo y Estero-pe, Regional Arroyo y Estero-pe, ha ha'e avei hína ore sãmbyhy ko tavaenda Cordillera-pe, ha'éva ore ñane coordinadora hína ñande aguereko avei ñande directora, ñane coordinadora departamental, ha upéva ha'e hína doctora Sabina Ovelar. Akóinte avei oñesãmbyhýva he'íva oréve hína mba'éichapa avei jaguata porãvéta ha'e ikatuhag̃uáicha jajapo porã ñane rembiapo. Ág̃a katu amochichĩse jave ha Juan peẽme pehecha chupe redes sociales ha'e katu ñane irũ voi ostudia voi ñanendie kuri Ateneo-pe ha ko'ág̃a ostudiavéta ñanendie. Ha'e oñemoaranduvéta ha ha'e che akóinte oikuaa voi che korasõme akóinte arekoha chupe, che ha'e peteĩ iseguidora. Ha'e ohayhu añetetéva chupe ahecha rupi hese ha'e akóinte pe ojapokuaáva, pe opurahéi, ha ha'e ajépa iconstante, oreko perseverancia, opersegi ha'e, ha'e oguereko peteĩ py'aguasu ha ojerovia ijehe ha ko'ág̃a ha'ékuri pehechaháicha oipo'o ipyhýkuri pe Poncho Paraguái. plata'i de oro itajupygua. Upéva ha'e oipyhýkuri ikatupyryve rupi opavavetégui ha peteĩ jepopete hatã porãma chupe. Ha ro'eterei oikohaguére oremoirũ avei ko ka'arúpe. Ha katu jaguereko ko'ápe la ñane rréina, peẽ peikuaapa voi la ñane rréina mamáva, doña María Ana López, ha'e guarani rayhuhára, ha'e akóinte ore roipepirũ jave chupe oĩ'arã ore ykére, ha ha'e opa ñeikotevẽmiháme ña María Ana raẽraẽvémante jahecha'arã hína oĩramo hasymíva, oĩramo hína oikotevẽmíva, ha'e ombohasa katuete chupe ipo, ha Ñandejára ha Tupãsy ha San Roque ha San Blas Tanderovasa María Ana ikatu hag̃uáicha akóinte ne resãi oréve, ha ikatu hag̃uáicha ore oreaguaraiterei nderehe, nde ha'e haguére peteĩ kuña guapy mbarete ha ndeguapaiterei haguére, ha jepopete hatã avei. Ha ko'ág̃a katu avei amochichĩse che membykuéra. Ha'ekuéra oikuaa voi mba'éichapa natekotevẽi ni ha'e heta chupekuéra mba'éichapa ahayhu ha mba'éichapa aiko hesekuéra. Akóinte ajépa che aime chupekuéra pe isy ha itúva he'iháicha, jaipota katuetéko pe ñane memby osẽ porã. Péape jaipotave ate sy ha túvaháicha ñane memby, ñande rajy, ñane memby osẽ porã ñandéve. Ha che upéva akóinte amomandu'a ha'e chupekuéra, peguerohorýkena, pe pende túva ha pende sýke penemomba'e. Ikatu haguére ha'ekuéra ojepytaso pende rehe ha oiko hag̃ua pendehegui peteĩ tekove imba'eporãva, mba'apokuaahára ikatupyrýva. Katuetéko pe sy ha túva he'i oime rire ohasa asymi raka'e ymave, he'i ndaipotavéima che pe che memby o che rajy ohasa asy pe che ahasa haguéicha, ha aipota oñemoarandu, aipota ostudia, ikatu hag̃uáicha oiko chugui peteĩ profesional ha oganamíma avei ha'e la itravahomi rehe kuarahy'ãguýpe. Ha péva tuichaiterei mba'e pe ñande sy ha ñande túva jaguerekóramo ha ñanemyaña ha ñanemombáy ha'e ñane he'i ñandéve oĩ porã péicha ñanemokyre'ỹ hína jaju hag̃ua ñanemoarandu ha péva hína akóinte jaguereko ñane korasõme ha'e ñande ñandekuéra rehehápe ñande rehehápe ha hesekuéra rehehápe akóinte Ñañeha'ã ñasẽ porã, ha'e ani ñamotĩ chupekuéra ha ikatu hag̃uáicha oiko ñandehegui ava katupyry. Ikatu va'erã ñande sy ha ñande túvape ko'ẽramo oikotevẽrõ ñande rehe ñambohasa chupekuéra ñande ñanehamíma ñamyengovia chupekuéra pe ha'ekuéra ojapóva ñande rehe. Guaraníngo tuicha, guarani imba'e porã. Ha'e che upévare ame'ẽ ajépa aguyjevete pejerovia haguére ñane ñane institución, ñane mbo'ehao Ateneo de Lengua y Cultura Guarani. Ko'ápe algunas veces peẽ peikuaa porã mba'éichapa jahechakuaapa ojupe opa mba'e. Che ndai oĩramo peẽ peikuaa porã mba'éichapa ndaikatumiramo hína ñañomongeta Ha'e ikatumi ikatu peve ha jaha hese hína oñondivekuéra. Peteĩ gran familia jaconforma la Ateneo de Lengua y Cultura Guaraníme. Ha javy'a oñondivekuéra, peẽ peikuaa mba'eichaitépa javy'a ha Ñandejára ha Tupãsy chemohesãi che péva péicha aiko haguére ha ko'ág̃a ñainaugura potete amombe'u hína ñane sãmbyhyhárape, ñainaugura potete ha hína ñande róga tee. Ha péva ajépa, pépe ñandeatypaitéta hína ha ha'e he'i avei che hína outaha ñane sãmbyhyhára guasu ikatu hag̃uáicha jajapo peteĩ vy'a guasu upépe ha opavavete ñaña ko'ápe ñañaiméma hína ñañeipepirũma, ñaiméma invitado ha invitada upéva upe og̃uahẽtanema peẽme hína araka'épa ikatu hag̃uáicha javy'apa oñondive jaguerekótama haguére peteĩ ñande róga tee ha ikatu hag̃uáicha upépe ja'e kóa ñande ñande róga ha kóa guarani róga ha ikatu hag̃uáicha ñañemoarandu ñañemoaranduve. Oĩ Ko ka'arúpe oĩ hína omohu'ãva hembiapo curso básico de lengua guarani. Ha'ekuéra ha'ekuéra heta hína, heta avei oĩ ndaikatúiva oĩ ñanendive oĩ ko mba'apóva. ha'e nome'ẽiva chupe la ha'ekuéra la permiso, ótro katu oĩ hasykatúva, ko'ág̃a heta oĩ dengue, oĩ peteĩ ibulla ha mba'éiko la gente oimimi la hasýva avei. Ha ñande jahupyty Ñandejára ha Tupãsýme umi hasýva ñane irũnguéra hína tokuerakueraete ha'e ñandéve ani hag̃ua ág̃a og̃uahẽ. Ha'e oĩ avei hína oje oipytyvõva va'ekue ajépa ja oipysyrõma va'ekue hembiapo oikóvo chugui te mbo'ekuaahára guarani ñe'ẽme, licenciado en lengua guarani, oĩ avei omohu'ã va'ekue terminología, especialización en terminología guarani ha oĩ avei hína omohu'ã va'ekue mbo'erekokuaahára ha'éva hína maestría, magíster en lengua guarani. Ñande ñane regional jaguereko magíster peve oñeha'ãmbo'e jaguereko oĩrõ ág̃a interesado jaguerekótama avei oñehekombo'étama avei hína doctorado jaguereko hag̃ua, porque doctorado peve jaguereko la guarani ryepýpe. Ha gracias a ñane sãmbyhyhára karai David Galeano, ha'e ojepytaso mbarete rupi ha akóinte avei Ñandejára omohesãi chupe. Ha'e ikatu hag̃uáicha ha'e ko'ẽ ko'ẽre imbarete mbareteve, ha'e ko ñane guarani oho hese hína yvate vateve oipyhy hína ñane guarani. Ha péva ñande oñanduvekuéra ñañeha'ãta avei ani ñamotĩ ikatu hag̃uáicha oñeñe'ẽ porã ñanderehe. Che akóinte ha'e peẽme ndaiko aipota oiko pendehegui peteĩ mba'apokuaahára, peteĩ profesional ha'etéva, imarangatúva, oñeñe'ẽ porãha ikatu hag̃uáicha Jaikuaaháicha jepa la okontratáva omba'apórã chupe oipota bueno profesional ha ñande upéva. Ha oñeñe'ẽ porã la ñane Ateneo-re ha péva chéve chembovy'áva. Ha aipota jahasa porãite ko ka'aru oñondivepa ha ikatu hag̃uáicha oñepyrũ jeýma ko ary pyahu ha tosẽ porãmbaite ñandéve ñane rembiapokuéra omohu'ãva hína umi mbo'ekuaahára licenciado jañaha'arõva chupekuéra hína ikatu hag̃uáicha jastudia la maestría. Ha umi oĩ katu hína ambue árape omohu'ãta ko arýpe avei omohu'ãta hetave hína avei mbo'ekuaahára guarani ñe'ẽme ha'éva licenciado. Ame'ẽ peẽme aguyje peteĩteĩme ko ka'arúpe ñañembyaty haguére ha jajohayhúkena akóinte ha topysãi porãmba ñandéve opa mba'e. Ha ko'ã ñane ko ñane maestro de ceremonia-pe avei ha'e ou haguére ñanemoirũ, péva ko noimeraẽi pya'e osẽ hína. Ha'e ko'ápe avei areko hína che kypy'y, che kypy'y avei akóinte chemoirũ mbaretéva mbo'ehára Daisy, ha ha'e avei ame'ẽ chupe ko árape aguyjevete akóinte ojepytasóre che ykére. Péva ko hína pe ñande kypy'y, pe ñande ryke niko oĩ ñande ykére, ha ore la ore sy ha ore túva péicha ore rekombo'e, roime va'erã oñondive. Ha upévare che aguara che kypy'y aime haguére avei ko ka'arúpe chendive. Ha che ména katu ndaikatúi oheika peẽme ma heta saludo mante porque hembiapoiterei hína. Upéva inde ndoúi. Ha upéicharamo tajahasa porãite ha aguyjevetémante che rendu.